Hello, hello. Laikai somda laibiriba, nungsi jaraba, numidang kudingi amang sang chandrabadi, tumba sugya yadraba, isil inaw, ise ichal, satra satri, amadi, apik pa angang masa singi mapamda, maiki thongda, karigumba matang kanganjari, madudi, pudit lakpam tonaw maitai, ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯃꯥꯡꯁꯪ ꯑꯁꯤ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯗ ꯈꯣꯡ ꯍꯥꯝꯕꯗ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯇꯧꯗ꯭ꯔꯕ ꯇꯝꯅꯂꯥꯏꯁꯤꯡꯅ ꯁꯣꯛꯄ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯕ ꯑꯃꯥꯡꯁꯪꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯃꯥꯡꯁꯪ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯗ ꯈꯣꯡ ꯍꯥꯝꯕꯤꯅꯤꯡꯕ ꯏꯆꯤꯜ ꯏꯅꯥꯎ ꯏꯆꯦ ꯏꯆꯜ ꯁꯥꯇ꯭ꯔ ꯁꯥꯇ꯭ꯔꯤꯁꯤꯡꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯃꯛ ꯇꯤꯀꯦꯠ ꯑꯃꯃꯝꯇꯪ ꯀꯛꯄꯤꯍꯧꯅꯕ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯖꯔꯤ Angô, kari taunaba yaure. PUPU TOMBA. Howjikta chawbi khoigi mangkhol da leiba. Pirol mai chagle haidina muthalamman. Oh, madu mangni. Aikhoi imungda su mai chaklagli do. Chawbi ya, noi da su yaurakla boire. Hoi ise, kamaina chaklagli no su khangde. Mangonda mai thamba su natte mi. Is, aidi onthok na kire da ko tawrise. Mai bu mathanda chakpa yabra haiba ise nangbo. PUPU TOMBA. Pibam ase yamna lusilakadori aikhoi khul lekai asida but sanaba mi leibasu natte kanana tawribano haibsu khangde tawrisi Oh, aikhoi lekai da aina chingnaba amadi leiko kanano nang singnariba aduna Oh, kana oini haige hentak maibani dana hentak maiba haiba Amam matheng basida nakhong hampam thiba amuk salibra ha. PUPU TOMBA, nang hingang thorak posima, natte ai khoibo nongal madagi numit taba phawba khong hamaga adum leiba mi mamba haiba PUPU TOMBA, ngasidagi aikhoi lamhang tumhangda khong hamlaroi he. Tonaw hoida nungtigi hamba chalani. Magi amang sangdudi tamrai bhutka amatta leite. Sathine nungai khajani he. aduga de PUPU TOMBA aywa amaga halamde akhoi itaw piktru man chido hantak mai bani mahan ba soidan oramni piktru do maga adum leimina bani kokpik kai khoini magi manakta piktru hangba chalu basu but macha mayam cheng thorei objekti ma but chanar bani natra deba ma nga chai ne chai sa do bani 이마 타로 ꯅꯪꯒꯤ 인장 마틸ꯗꯨꯗꯤ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯍꯥꯎꯔꯅꯤꯗ ꯀꯗꯥꯏ ꯁꯤꯗ ꯄꯨꯔꯛꯑꯣ ꯑꯩ ꯆꯥꯛ ꯂꯥꯝꯕꯅ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯣ ꯇꯥ ꯊꯝꯕꯧ ꯑꯩꯅ ꯑꯣꯏꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯏꯜꯂꯛꯑꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯕꯨ ꯍꯪꯒꯣꯏꯕꯤꯒꯗ꯭ꯔꯅꯦ ꯅꯪꯅ ꯏꯟꯕꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯍꯪꯒꯣꯏꯒꯗ꯭ꯔꯅꯦ illu aina hek chatholaga loiredana adudi ai ilage ko ta thambau bro ta thambau nangi injang je sathina hawe ado kharadi yali tawe Kota bro, nang mu kadai da lege. Aina kauri basibu ta bro. Ta thambau, aina ngasai haibadu. Hoi, ai khange. Mana phana kaurasu
ꯑꯩꯗꯤ ꯁꯨꯛꯈꯨꯝꯃꯤ ꯈꯨꯝꯕꯤꯔꯣꯏ ꯃꯇꯧ ꯂꯩꯕꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯆꯥꯛ ꯏꯟꯁꯥꯡꯁꯤꯗꯤ ꯊꯣꯛꯅ ꯍꯥꯎꯈ꯭ꯔꯦꯗ ꯁꯨꯛ ꯍꯥꯎꯕ ꯆꯥꯛ ꯏꯟꯁꯥꯡꯁꯤꯗꯤ ꯏꯃꯥꯅ ꯄꯣꯛꯄꯗꯒꯤ ꯆꯥꯔꯛꯇ꯭ꯔꯤꯌꯦ ꯍꯥꯎꯕꯅꯦ ꯇꯥ ꯊꯝꯕꯧ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯔꯗꯕꯅꯤꯅ ꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯍꯥꯎꯔꯕ ꯏꯟꯁꯥꯡ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯑꯩꯅ ꯊꯣꯡꯂꯒ ꯇꯥ ꯊꯝꯕꯧꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯄꯤꯖꯔꯗꯣꯏꯅꯦ ꯑꯗꯣ ꯃꯇꯧ ꯂꯩꯕꯤ ꯑꯩ ꯌꯥꯝ ꯇꯨꯝꯅꯤꯡꯉꯦ ꯑꯩ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇ ꯇꯨꯝꯈꯤꯒꯦꯀꯣ ꯍꯣꯏ ꯍꯣꯏ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯇꯝꯕꯥꯛꯁꯤꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯍꯦꯛ ꯇꯨꯝꯊꯣꯛꯎ ꯇꯥ ꯊꯝꯕꯧ ꯑꯩꯗꯤ ꯅꯪ ꯁꯦꯟꯅꯔꯒ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯩꯔꯗꯣꯏꯅꯤ ꯌꯦꯡꯉꯨꯅꯦꯁꯦ ꯏꯄꯪ ꯍꯦꯛ ꯄꯪꯂꯗꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯃꯆꯥꯒꯨꯝ ꯏꯔꯥꯏ ꯂꯥꯏꯅ ꯁꯥꯟꯅꯕ ꯌꯥꯏꯅꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯈꯨꯠꯇ ꯇꯥꯔꯦ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯊꯦꯝꯕꯗ ꯌꯥꯒꯗꯕ ꯑꯄꯪꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯈꯩꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯈꯨꯠꯇ ꯂꯣꯏꯅ ꯇꯥꯔꯅꯤꯗꯣ ꯑꯣ ꯇꯥꯕꯤꯕ꯭ꯔꯣ ꯅꯪꯕꯨ ꯃꯐꯝ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯂꯩꯒꯦ ꯑꯩꯅ ꯀꯧꯔꯤꯁꯦ ꯌꯥꯔꯗꯤ ꯑꯝꯇ ꯈꯨꯝꯕꯤꯔꯛꯑꯣꯝꯅꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯁꯤꯗꯤ ꯊꯔꯣꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯅꯤ ꯅꯪꯕꯨ ꯃꯐꯝ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯂꯩꯒꯦ ꯑꯩꯅ ꯀꯧꯔꯤꯁꯦ ꯌꯥꯔꯗꯤ ꯑꯝꯇ ꯈꯨꯝꯕꯤꯔꯛꯑꯣꯝꯅꯤ ꯃꯥꯅꯤꯗ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯁꯤ ꯊꯔꯣꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯅꯤꯗ ꯇꯥ ꯊꯝꯕꯧ ꯑꯩꯅ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯀꯧꯔꯛꯂꯗꯤ ꯈꯨꯝꯒꯅꯨ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯅꯪꯒ ꯑꯩꯒ ꯀꯥꯏꯅꯅꯤꯀꯣ ꯍꯣꯏꯗ ꯑꯩ ꯀꯥꯎꯗꯦ ꯃꯥꯅ ꯐꯅ ꯀꯧꯔꯁꯨ ꯑꯩꯗꯤ ꯁꯨꯛꯈꯨꯝ ꯍꯦꯛ ꯈꯨꯝꯕꯤꯔꯣꯏ ꯍꯣ ꯊꯝꯕꯧ ꯅꯪꯕꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯀꯧꯔꯤꯕꯁꯦ ꯇꯥꯕ꯭ꯔꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯅꯪꯕꯨ ꯊꯤꯕ ꯂꯥꯛꯏꯌꯦ ꯍꯣ ꯊꯝꯕꯧ ꯑꯣ ꯊꯝꯕꯧ ꯅꯪꯕꯨ ꯇꯥꯕ꯭ꯔꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯅꯪꯕꯨ ꯊꯤꯕ ꯂꯥꯛꯏꯌꯦ ꯍꯩꯁ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯤꯡ ꯀꯧꯔ ꯂꯥꯛꯂꯤꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯃꯤꯁꯤꯡ ꯃꯥꯟꯈ꯭ꯔꯦꯗ ꯑꯣ ꯇꯥꯕꯤꯕ꯭ꯔꯣ ꯏ ꯊꯔꯣꯁꯨ ꯌꯥꯎ ꯃꯥꯜꯂꯦꯅꯦ ꯇꯧꯔꯤꯁꯦ ꯇꯥꯔꯤꯕꯁꯤꯗꯤ ꯃꯣꯏꯕꯨꯡꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯍꯩꯅꯗꯕꯤꯅꯦ ꯃꯁꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯨꯄꯥꯁꯤꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯑꯩ ꯑꯀꯤꯕ ꯎꯠꯄꯗꯤ ꯌꯥꯗꯦ ꯇꯥ ꯊꯝꯕꯧ ꯑꯩꯗꯤ ꯍꯥꯟꯅ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯍꯥꯏꯈ꯭ꯔꯗꯨꯅꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯀꯧꯔꯛꯄꯗ ꯈꯨꯝꯂꯕꯗꯤ ꯑꯩꯒ ꯅꯪꯒ ꯀꯥꯏꯅꯗꯣꯏꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯤꯅꯤ ꯈꯨꯝꯕꯤꯔꯣꯏꯍꯦ ꯃꯣꯏꯅ ꯀꯧꯅꯤꯡꯕꯈꯩ ꯀꯧꯖꯁꯅꯨ ꯑꯩꯅ ꯍꯦꯛ ꯈꯨꯝꯕꯤꯗ꯭ꯔꯒ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯑꯗꯨꯅꯤꯗꯅ ꯇꯥ ꯊꯝꯕꯧ ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯁꯦ ꯏꯃꯥꯟꯅꯕꯤꯅ ꯀꯧꯔꯛꯏ ꯑꯩ ꯃꯥ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯎꯅꯔꯨꯈꯤꯒꯦ ꯅꯪ ꯁꯤꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯦꯡꯗꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯨꯀꯣ ꯑꯗꯣ ꯃꯇꯧ ꯂꯩꯕꯤ ꯅꯪ ꯀꯌꯥꯝ ꯀꯨꯏꯔꯛꯀꯗꯣꯏꯅꯣ ꯑꯩꯗꯤ ꯅꯪ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯗꯤ ꯁꯤꯗ ꯀꯨꯏꯅ ꯂꯩꯕ ꯇꯜꯂꯤꯍꯦ ꯀꯨꯏꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯕ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪꯅꯦ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯔꯒ ꯑꯩ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯥꯛꯀꯦ ꯅꯪ ꯁꯤꯗ ꯂꯦꯡꯗꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯨꯀꯣ ꯁꯦ ꯇꯨꯝꯂꯒ ꯂꯩꯔꯝꯃꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯍꯣꯏ ꯑꯩ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯇꯨꯝꯂꯒ ꯂꯩꯔꯝꯃꯒꯦ ꯑꯩꯅ ꯀꯧꯔꯤꯁꯦ ꯌꯥꯔꯗꯤ ꯑꯝꯇ ꯈꯨꯝꯕꯤꯔꯛꯑꯣꯝꯅꯤ ꯍꯣ ꯇꯥꯔꯤꯕ꯭ꯔꯣ ꯁꯨꯛꯈꯨꯝ ꯍꯦꯛ ꯈꯨꯝꯕꯤꯔꯣꯏꯗꯅ Skede, ayo. 이, 나 담보니 시대.
ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯃꯤꯁꯤꯡꯁꯦ ꯀꯌꯥꯗ ꯄꯪꯉꯤꯅꯣ ꯌꯦꯡꯉꯨꯅꯦ ꯁꯦ ꯃꯣꯏꯅ ꯁꯣꯝꯗ ꯀꯞꯄꯋꯣ ꯂꯥꯎꯕꯋꯣ ꯃꯣꯏꯕꯨꯡꯒ ꯈꯣꯡꯗꯅ ꯀꯣꯏꯊꯤ ꯊꯤꯔꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯇꯥ ꯊꯝꯕꯧꯅ ꯁꯤꯗ ꯀꯌꯥꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯇꯨꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯅꯣꯅꯦ ꯁꯦ ꯇꯥ ꯊꯝꯕꯧ ꯑꯣ ꯁꯛ ꯐꯖꯕꯧ ꯑꯁꯣꯝꯗꯅ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯅꯪ ꯀꯣꯏꯊꯤ ꯊꯤꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯦ 이때이면 타로수 깝바다 로래 하고론 해능보 다 덤보 하고론 해능보 에 도나우 낭디 시다 끄다우리바 yin mayamduna kadadagi mu hural elino ha 하이 하이기 와 또코 나띠 낭디 시다 끄도로미 바하 아솜다나 이때이면 타로 가도 까만 눈으로 또로 마하오래 하유니 낭디 시다 끄도로미노 바하 aidi sida nupi ama lauraga leireda tonaw 이 가다이데기 누피노 다 덤보 까리 마담노 통나남 디그레다 아스 까리노 아스 까리노 낭나 친가도 북대이대유도 보 아스 사이드기 아이는 남티 하이시디 낭기나 진득이 소이든 오해람가니 야들아 hey kari angang no siba ngarang de jang hau ba poron thong ba sabagi manam oiramni nam chi kaina nangi simi usitri do ha sal khusalo nasak tu yening de ne 마삭시가 예응을 했다고 이제 마친지 아픈 마사마는 놈이 하래가 보롱 동거 싸르니까 아동아이 거네 nangi 보롱 동거 두고 까나네 비제게 해봐 na tai ma no wina pizeri ni ne bo masak so tho na phazar ga ni ne to na 오 이때 이마 타로다기까 현자로 satin heli bo to na ma ga yang na ru di tharo bu mali ne 다 탐보기 와시디 셋레 세이다 아도 난 юм도 잘라로 하리로 잘라시다나 aidi yum da gap ta hallaroi da na tai ma no wi ga sida sum leira duini to na oi bo aidi amu tumning lag le da chalo nang yum da sakro chalo adu ga ne na tai ma tharo na ayu ba hang lag la di udi hai na khumuko chalo 고마이 누가이도리 해 이때 이마 타로다 묵다 묵히게 뚜 시다 누가이나 세타들을 레이리 뚜 Hema, magi machinda tairi sibu karino. Manam so to nganam thikreda. 마아나 사리세 덴트록니 아이나 항부부 마기 누피야 도비데 비자바 보롱 동부니까 하이 Yare he to naw nang so tumina leyo. Tabiri bro, amuk ta hugalu se. hey Se. karara Ho aine tharo. Karino nangna tawriba ma tawsibo. Aina nangbu saka mata pijadrabra haiba. Karigino nangna tin kanga phadana sari dubo. oh tharo nang oira aidi nang lakta halaro he ai khoi di nupi masak phajabi ama thirabane chalo cho Ha! Ay di nang nasawdo na pangang lira hairaga nang di aseng bagi oin hekta laura boy ko. Kaday, nupido, kaday da layge ba? Ay magam tuhunage, kay da layge puturo o. hey nang na udaba yaba nupi natin hey madi mabukse othok na phagrjani masak su yam na phatse Hay ma, tharo, ngai khun he nang bo, ngai khun he.
ꯇꯥꯡꯉꯝꯕ ꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯦ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯑꯣꯏꯖꯥꯠꯂꯣ ꯃꯥꯒꯤꯁꯦ ꯍꯦꯂꯣꯏꯅ ꯆꯦꯟꯕ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯑꯣꯏꯔꯅꯤ ꯍꯣꯏꯅꯤ ꯇꯥꯡꯉꯝꯕ ꯑꯩꯁꯨ ꯉꯁꯥꯏꯗꯒꯤ ꯈꯜꯂꯝꯂꯤꯕꯅꯤ ꯉꯔꯥꯡꯅ ꯀꯣꯏꯊꯤ ꯊꯤꯕꯗ ꯐꯪꯗ꯭ꯔꯒ ngasi ayuk sida moibung khonga thiba sida fanglisina di tangamba magise heloina sinba soidina oirani tangamba heloi se masak yam phaji hai sibu chumjalo sumi masak ta nate wangang sangang su mi sombani ado tangamba Thambou si asumna sum thambana di yaro ma choryo lolaga dam leirani Madugi saru, yumda ningthina puraga maiba maibi amukta tana hobana pagani. Maduna pharani. O Thambou, lao. Kara no, noi na sang abda khangde, chokro chalo. Thambou, ai ni ne, nangi ta ngambani ne, lao, yumda sachi. Chalo, ai di sukcha ni chalo, ai khoi nu bia to vila kini, noi chakro chalo. Tangamba, thanglage ekta purasi. Hꯧzik aina tawgadaba sibu karino kanana aigi teng pangbigadawribano Houzik nupa angawbasiga kamdawna punsi ase lengadawribano ngarang yumdagi thokraga mafam khangdana mangure aduga houzik na angawba oina amuk phange Tharo, nang bo mukta phathau haibani. Aikhoi mayam lai isidi. Hai bima matau lai mi nuza nangi mai thong nung si bi aigi mita uduna talai re hai bima matau lai bi ko nung si bi hai tharo hai bi toro man bi shakti bi nang swai da han tung nei ai isai sakpa yadre nei hai bema ho matau lai bi nuza nangi mai thong nung si bi aigi mita uduna talai re hai bema matau lai bi ho nusibi Oish, tangamba. Magi mong sidi, masidi purang ngawba habidu oireda. Khangdreda angau. Nayambasu wakhal thoktre. Nongale, hawalo hai. Kukrekekre, nongale, hawalo hai. Ish, masigi phibamse yawraklabadi yararohe. Ai maiba amukta kawrubige. Hai, angau, nang Thambou se amukta senaramuko. Houzik aina tawgadaba sibu karino Roman, yam na chajiba, hentak mai ba hau rồi.
Rồi, nhà nào tôi mày nào rồi. 딱 말봐. 마두기 말거든지 깜짝 티바 말거니. 마우보다 풋프레트 어느 시리 하이나 버니. ꯍꯣꯏꯅꯦ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯅꯝꯗꯨꯗꯤ ꯂꯥꯏ ꯇꯤꯟ ꯚꯨꯠ ꯇꯝꯅꯔꯥꯏꯒ ꯂꯣꯏꯅ ꯆꯦꯜꯂꯦ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯍꯦꯗꯥꯛ ꯃꯥꯏꯕ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯥꯗꯤ ꯁꯥꯊꯤꯕꯅꯤꯍꯦ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥꯁꯤꯗꯤ ꯍꯦꯂꯣꯏꯅ ꯆꯦꯜꯂꯨꯔꯦꯗꯅ ꯍꯦ ꯅꯪꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯗꯨ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯂꯩꯕꯤꯗ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯉꯥꯡꯕ ꯌꯥꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥ ꯃꯩꯊꯥꯕ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯍꯦꯂꯣꯏ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯕꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯀꯟꯈꯠꯇꯨꯅ ꯊꯝꯃꯤꯗꯨꯕꯣ ꯍꯥ ꯅꯪꯃꯨꯛ ꯏꯀꯥꯏ ꯈꯪꯗꯕ ꯅꯨꯄꯥꯁꯤꯕꯨ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯂꯩꯔꯝꯒꯗꯒꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗꯅ ꯅꯪꯅ ꯅꯣꯡꯃꯇ ꯐꯥꯎꯕ ꯄꯟꯗꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯪꯅ ꯍꯦꯂꯣꯏ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯁꯣꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯗꯨꯕꯨ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯇꯧ ꯂꯩꯕꯤꯗꯤ ꯃꯄꯨꯛꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯩ ꯑꯗꯨꯒ ꯈꯟꯅꯕꯁꯨ ꯍꯧꯗꯦ ꯃꯁꯛꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯖꯩ ꯅꯪꯗꯤ ꯅꯆꯤꯟꯁꯨ ꯀꯜꯂꯤ ꯅꯄꯨꯛꯁꯨ ꯐꯠꯇꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯁꯛꯁꯨ ꯊꯤ ꯑꯗꯨꯅꯅꯦ ꯑꯩꯅ ꯌꯨꯝꯗꯒ ꯍꯜꯂꯛꯇ꯭ꯔꯤꯗꯣ ꯈꯪꯉꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏ ꯅꯣꯏꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯗꯣ ꯌꯥꯔꯦ ꯇꯣꯛꯂꯣ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯂꯥꯡꯈꯤꯅꯨ ꯑꯩ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯊꯧ ꯇꯧꯒꯦꯀꯣ ꯍꯦ ꯅꯨꯄꯥꯁꯤꯒꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡꯗ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯍꯦꯂꯣꯏ ꯅꯪ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯀꯔꯤ ꯃꯔꯝꯒꯤꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯅꯨꯄꯥꯁꯤꯒꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡꯗ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯦ ꯑꯩꯅ ꯊꯧ ꯇꯧꯕꯁꯤꯗ ꯅꯪ ꯆꯠꯍꯧꯅꯕ ꯇꯧ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯀꯣꯛꯇ ꯌꯦꯠꯂꯤꯕ ꯍꯦꯟꯇꯥꯛ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯅꯝ ꯑꯣꯏꯅ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯅꯝꯍꯟꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ Magi hentasiti ai onya pame. Oye, ngokaki iwan bacanga ba.